Riba un dia manera awe, nos ta para keto na mira kico nos como comunidad por haci pa mehora e calidad di bida di esnan cu tin autismo. Pero tambe con pa nos aumenta concientisacion pasobra un persona cu autismo ta un persona, nos ta bisa, hopi especial. Ta personanan cu nos mester balora. Cu ami lo kier bisa, siña conoce cada un di nan, sostene nan. Paso cada un persona cu tin autismo ta diferente. Nan cada un tin otro habilidadnan, nan tin otro talentonan, nan cada un tin hopi cos pa ofrece. Y si nos habri nos mes na cera conoci cu nan y mira kico nan tin pa ofrece, asina nos ta inclui nan. Esey ta nos meta final. Inclusion, pa inclui tur persona den desaroyo y oportunidadnan cu tin aki na Aruba. Mi ta sumamente orguyoso di Fundacion Autismo Aruba, loke nan ta logrando aki na di pa Nacionnan Uni, pa trece e interes, pa boga y bringa pa interes di personanan cu autismo. Tanto e presidente, pero tambe mayor, Stephanie, pero especialmente nos Byron y nos Kay aki nan, cu tambe hasi, tambe hiba palabra, tambe exhibi arte, poesia. Ami mes ta haya un biaha mas cu wel ora cu mi pensa di e podium grandi y importante cu nan ta haya pa trece e punto aki pa dilanti. Y nan ta mira cu nada ta imposibel ora cu bo traha duro pa bo ta kere den dje. Gobierno di Aruba tambe a reactiva tambe e Comision Nacional di Autismo. Anto, comision cu ta a wordo lanta un tempo pasa, despues bo bisa prome cu pandemia a caba, no ta tin hopi trabou cu awor haci den comision, pero nos ta reactiva e comision aki nan, cu tin como meta pa yuda gobierno cu un plan integral con nos percura pa tur persona cu autismo tin un bon calidad di bida. Nos ta apunta tambe Fundacion Autismo Aruba como presidente di e Comision Nacional aki, y awor mi ta sigur cu bay bon tambe, pasobra mi sa e dedicacion cu nan tin, cu aparte di profesional cu ya caba ta inclui den e comision, di profesional di area di salud, di cuido social, di enseñansa, di husticia, nos ta bay añadi mas profesional, especialmente esunnan cu ta traha riba intervencion trempan, loke nos yama gatekeepers. Pasobra mas trempan nos cuminsa, mas trempan nos acepta, mas trempan nos por yuda cada persona cu tin autismo. Fundacion Autismo a wordo invita for di aña pasa, na momento cu WHO y UNICEF a draft un report, of ta acabando e draft aki, pa locual cu e Global Report on Developmental Disabilities, specificamente riba muchanan. Unda nos a wak eigenlijk diferente paisnan a implementa diferente tools nan, di entre otro WHO, pa wak kico efecto positivo ta na diferente paisnan cu diferente situacion socioeconomico, pero tambe nivel di educacion. Asina nos por a eigenlijk wak cu na Aruba tambe nos ta comparti diferente challenges cu diferente paisnan rond mundo y nos a wordo acerca pa forma parti eigenlijk di e advocacy work cu e organisacionnan aki ta hasi. Asina nos a dicidi cu nos kier participa, mirando tambe cu nos tin un embahador cu ta artista, nos kier participa den aspecto di e art exhibition cu tambe ta na United Nations, cu tambe ta un forma di asina trece atencion riba puntonan importante. Nos a acepta e challenge aki, ta un aña basta largo di preparacion, ta algo nobo pa nos, sigur, pero nos ta contento cu nos a wordo invita pa forma parti di esaki y cu nos a haya oportunidad pa papia eigenlijk di e challenges nan. Realidad ta cu Aruba ta un pais chikito, nos ta un isla den Caribe, nos tin mesun challenges nan cu mayoria pais tan chikito, cu recursonan limita di mundo, pues nos so no por hasi tur cos. Nos a realisa esaki, even ora cu nos tin sosten di tur partners nan, nos a yega na realisacion cu nos mester di e comunidad internacional pa asina por yega na e cambionan cu nos kier wak. A la vez si mi kier bisa, cu mi ta spera cu tur persona cu ta scuchando nos, at least awe riba Dia Mundial di Autismo, por combersa cu esunnan rond di bo y asina puntra bo mes kico si ta den mi man pa por hasi e cambio pa nos yega na un Aruba mas inclusivo.